Dyma chi gymal difyr o ragfrofion cystadlaethau Trin Gwlan ar gyfer clybiau ffermwyr ifanc Cymru. Mae'r her y tro yma rhwng Ifan Trydwyn Davies a'r stondin 1 yn cynrychioli Sir Feirionnydd. Mae o wedi ennill felly yn rali sirol i ddod trwodd i gystadlu fan hyn. Ac yn ei erbyn o, mae Shannon Lawrence draw fanna o Went ar stondin 3. Dipyn o stori i Ifan Trydwyn, ddwn ni at y fôn yma, ond golwg sydyn ar Shannon Lawrence fan hyn, sut hwyl geithi ar y tafliad cyntaf yma. Da iawn, yn agor y gwlan a allan i gael golwg manwl ar bob cwr ohono fo, a gwlan bol i mewn yn y canol wedyn. Ifan Trydwyn, dyma chi, dipyn o arwr yn Sir Feirionnydd wedi cwblhau her y cadeirydd yn ddiweddar, cnifio am 24 awr, 1063 o ddefed, os liciwch chi. Ac mae'n debyg os wedi gwneud mwy, ond i bai bod y defed wedi prynhau'r chydig fel oedd y diwrnod yn mynd yn ei flaen. Felly, wedi codi swm sylweddol o arian tuag at elusen iechyd meddwl DPG ag yn y blaen. Gwych o stori fan'na Ifan Trydwyn, ac yn ddiymhongar, mor ddiymhongar, oedd ddim eisiau nhw sôn am hynny yn fan hyn heddiw. Rwan ta, troi at Ifan unwaith eto yn cael y cwlwm na yn ei le. Shannon Lawrence draw yn y pen draw na rwan ar ei ail gni, ond Ifan eisoes wedi clymu un fynta. Hwna yn y basged ac yn mynd lawr i feirniadu, wedyn canolbwyntio ar y llwyfan. Hwna'n gwneud yn siŵr bod y llwyfan ar gyfer y cnifwyr nesaf yn daclusrwydd a glanweithre yw popeth Shannon Lawrence. Ydy hon unwaith eto, eitha ar basged. Sylwch chi bod y basgidiau, coch gwyn y gwyrdd ydy'r lliwiau'r basgidiau ar gyfer y cystadlu yma. A felly Shannon Lawrence ar wyrdd, Ifan Trydwyn ar y gwyn pen arall. A gynta rwan yn clirio dan y bwrdd na, ac yn gwneud hynny'n bwysog. Dyna chi arwydd o ddyn does yn credu, pidio rhithro gormod, achos y mwyaf byd ydy'r rhithr weithiau, y mwyaf byd ych chi'n fethu pan mae'n dod i'r gwlan ma. Mae'r gwlan ma mor ysgam, mynd efo'r gwynt, mae'n anodd iawn i reoli, sortio rwan i'r gwahanol bwcedi. Oes yna rhywbeth bydyr, oes yna ryw namau, oes yna farg ar y gwlan, un bwcad neu'r llall. Mae bob un bwcad yn golygu gwahanol bethau. Llaw i fyny Ifan Trydwyn yn fan'na, llongyfarchiadau mawr iddo fo. Mae'r Feirionnydd yn dod i'r brig yn fan'na.